Góðan daginn, gott fólk, velkomin í Netto-höllina á Georg-Sillingamótið, 15 flokki. Við vorum í gær með hluta 15 flokki og 17. og í dag erum við með 8 manna bolt í 5. flokki. Fyrstu leikir á velli 1, ÍR Stjarnan, þetta er í recover-deildinni og afturhelding RK VAP. Þannig að við biðja liðin að gera sér tilbúin. Byrjum eftir 2 mínútur. Það biðja ykkur þjálfara, liðsstjóra, vinsamlegast að fara inn í afgreiðslu sem allra fyrst. Þetta dróst mjög í gær, var svolítið erfitt. Það er svolítið mikið atriði að hún inn í afgreiðslu fái að vita heildarfjölda keppenda og þið fái líka þar pítsu með fyrir stelpunnar og mótskjæfinnar. Þannig að við segjum bara góða skemmtun. Byrjum eftir rétt rúma mínútu. Ég vil bara bli ánægður með Netto. Ég þorði ekki öðru, ég sá fyrir þetta bara við mér, bara við hér á það. Nei, það er bara alla leið. Já. Loksins komið að því. Í fyrir þjóðhátíð. Eftir langa bið. Og komið að því. Dalurinn tók sér tveggja á því. Og gefur mig Jæja, þá er ekkert að vanbúnaði, klukkan er að detta í hálf. Tímaverðir klárir, dómarar klárir, leikmenn klárir og þá fer tíminn í gang og hefjum leik. Góða skemmtun. Hefjum sköpunum á velli. Hefjum þetta velli. Það er í bæur. Kun mä tein skapin, että siellä puun näin.
Næstu leikir á velli 1 RK City á móti Njarðvík og velli 2 Stjarnan á móti ÍR.
Guðrún til vinstri kant. Sara tekur vörnina með Emblu. Tinna byrjar upp á topp. Lína tekur aftari miðju, fremri miðju. Anna Markið og Anna Ragn. Ok, Ríkey, þú aftari miðja, Lína fremri. Já, það ekki. Þú segir þú fyrir skýring.
Við viljum minna á sjoppuna út í horni og myndatökurinn í tæknirýminu við hliðina á sjoppunni.
Næst á velli 1 er RK City á móti KFR og afturhalding Fram á velli 2. Saturday, Sunday. Það vantar KFR á völl 1. Hann er
Tveir leikir á milli held ég. Þið erum komið úr þetta. Já, ég kannski bara margar veikar eða eitthvað þurft að blanda á milli. Saka tilbúin, Guðmundur tilbúin.
Ég ætla að minna þjálfara og liðsstjóra að greiða mótsgjöld sem hægt er að finna fram í afgreiðslu. búin að klikka aðra í marki í næstu. Já. Við veitum hvað hann var lengur eftir.
Næst á velli 1 er KFR á móti IR og velli 2 Stjarnan á móti Aftureldingu. Og biðjum við lið að vera snögg inn á völlin að stilla upp þar sem það er töf á leikjum. Sló í gegn eins og karate, rúla tjúft getur gallað mig. Bærinn og ég það er sama sem og ég man ekki hvernig það að tapa er. Ég með kældingu treyjunni og með peningi teyjunni. Fyrir liðið mitt, ég bærinn, ég Breiðablik. Metan lígur á mér svo ég skín, hver allar að stíga upp til mín. Talið bara gerið eitthvað please, hver allar að stíga upp til mín. Eftir inni eða úti, ég fer hægt bara hart fyrir klúbb. Eftir inni eða úti, eftir inni eða úti, eftir inni eða úti. Þurfti að gera eitt fyrir klúbb. Með byggar á hillunni, með kreiminn í fífunni, rúla djúpt með lítinni. Nýjum skóm ég að fíla mig, dettur í bílinn, fjölskyldan fyrr. Allt fyrir sigurinn, alltaf á lið. Einn fyrir alla og allir fá sig. Allt fyrir tvinnið blik. Brea, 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 blik, blik, blik. Brea, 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 blik, blik, blik. Nýjum sem er fyrst, þetta sér mig að reyna. Brea, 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 blik, blik, blik. Þetta líður á mig svo ég skýr, hver að klæða stíg.
minnum á sjoppuna út í horni og myndatöku inn í tæknum við hliðina á sjoppunni.
Næst á velli 1 er RKVF á móti Stjörnunni og velli 2 Njarðvík á móti ÍR. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. Ég myndi deyja fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir þær. Já. Ég myndi deyja fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir þær. Alla má fá það. Ég myndi deyja fyrir þær. Já. Ég myndi deyja fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir þær. Alla má fá það. Með hendina, með hendina. Ef þú myndi deyja fyrir stelpurnar. Með hendina, með hendina. Ef þú myndi deyja fyrir stelpurnar. Með hendina, með hendina. Ef þú myndi deyja fyrir stelpurnar. Ég myndi deyja fyrir stelpurnar mínar. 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 Ég myndi deyja fyrir þær. Já. Ég myndi deyja fyrir þær. Ég myndi deyja fyrir þær. Alla má fyrir það fyrir stelpurnar cirka bát. Við hættir í stæðan og byrka það. Strákar að gera mig klikka. Nokkrum vellir sem væri klippa. Gerir allt fyrir stelpurnar mínar.
Ég vil minna á sjoppuna út í horni og myndatöku tækninni minni við hliðina á sjoppunni.
Næst á velli 1 er RKF City á móti Aftureldingu og velli 2 KFR á móti Fram. Sleep next to me, I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I can fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side.
Við viljum minna á sjoppuna út í horni og liðs- og einstaklingsmyndatöku í tæknivinnu við hliðina á sjoppunni.
Næst á velli 1 er Afturelding á móti KFR og velli 2 RKF á móti Stjörnunni.
Þú voru að sjá boltan. Yeah.
Við viljum minna á einstaklings- og hópmyndatöku í tæknilífinu við hliðina á sjoppunni.
Næst á velli 1 IR á móti RKVF og á velli 2 Njarðvík á móti Stjörnunni. Við viljum minna á einstaklingsmyndatökur í tæknirýminu við hliðina á sjoppunni. Það er frítt að láta taka myndirnar af sér. So this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, eh, Tamina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Tamina, mina, waka, waka, Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa.
Liðsstjórar geta sótt pítsur og gjafir inn í klefunum inn að gangi.
Næst á velli 1 er KFR á móti Aftureldingu og á velli 2 Fram á móti RK City. Ég vil minna liðsstjóra að sækja pítsamiða og gjafir frammi í klefunum.
Næst á velli 1 IR á móti Aftureldingu og á velli 2 KFR á móti RKF.
Oi,
Við viljum minna á einstaklingsmyndatöku og liðsmyndatöku inn í tæknirými.
Næstu tveir leikir eru á velli 1 ÍR í A-riðli og KFR í B-riðli og á velli 2 RKVF í A-riðli og Afturelding í B-riðli. Hlustaðu, svaraðu, þegar Gígja kallar. Nú kemur fjörið, ristar gegn smjörið, 2 dropa kaffi, yfir á þakkaði. Já, mættur aftur sérstaklega til að sýna ykkur allir dansa vel. Ertu að hlusta, sjáðu til, það aðeins trökk á mína. Ef þú elskar hún, verðum í bandi. Verðum í bandi. Verðum í bandi, í bandi, í bandi, í bandi, í bandi, í bandi. Fyrir grænmeti sætur, fyrir vegan, hugsa Gígja og Gígja og Gígja. Fyrir þau sem hita kjöt, ég að lesa hana. Hugsa Gígja og Gígja og Gígja, svo verðum í bandi. Verðum í bandi. Það vantar Aftureldingu á völl 2. Afturelding á vitlausum velli.
Oi,
Ég vil minna liðsstjóra á pítsumiða og hægt að fá pítsurnar frammi hjá klefunum.
leikur Stjarnan í A-riðli á móti RKL City í B-riðli og á velli 2 Njarðvík í A-riðli á móti Fram í B-riðli. Nei, það
Næstu leikir Stjarnan á móti KFR á velli 1 og á velli 2 RKF IR. Sem voru að keppa núna með að fara í verðlaunaafhendingu hjá sjoppunni. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Get out and then for Cotton Eye
lið sem voru að keppa núna með að fara í verðlaunaafhendingu hjá sjoppunni. Árni!
Verðlaunaafhending hjá Geosílíkadeildinni fer fram hjá Geosílíkaspjaldinu hjá Stórmarkinu. Bara, 2 og 2, byrja sem þetta stutt, með stílum og sendingar tíður. Ísinn náði bótt að ég. Góði, 2 og 2, byrja að senda.